Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso i mi ta ekstendé e siguiente ora di programa sigur pa nos trata un tema interesante. Nos ta keda keto bai ku e tema ku nos ta tratando praktikamente apesar ku nos por hala di e tópiko, sinembargo Covid diesnuebe ta keda presente ku nos den nos bida diario. N'e momentonan aki pues nos tin e suerte ku Aruba nos ta kana rònt n'e normal bieu ku nos a konosé, pero nos sa ku den un momento òf otro atrobe fronteranan lo habri i kontagio ta bai ta totalmente normal pa kuminsá di nobo. Sinembargo promé ku mi nos drenta den e tema, nos bai atrobe den e tema ku mi invitadonan. Awe nos ta bai tin un invitado ku ta bin for di e sektor hotelero, ta gerente di un di e prestigioso kadenanan grandi aki na Aruba i ku nos tambe nos tin akostumbradamente neurologo Jaime Falconi ku nos, kual mi ta bai a introdusí nan akurato. Pero promé ku nos bai den e tema, e ta interesante pa nos bai na aña 1840 i piko nei, mi tin ku hasi e les kompleto pa mi nabo tur e añanan, pero tabata tin un persona hopi interesante, un sientifiko, un dòkter hopi interesante, Ignaz Semmelweis. Si nos bisa Ignaz Semmelweis, no ta zona niun bèl di niun tipo, pero e persona aki Práktikamente e kondishon di morto ku tabata eksistí durante partonan, unda ku e keintura, e keintura ku tabata bien sea na e mama òf na e yu durante di e parto, tabata práktikamente nan tabata pèrdè mas tin biaha asta 50%. Bien sea e mama òf asta e yu. Dòkter Ignaz Semmelweis a a wòrdu a haña e nòmber, a haña e apodo di ta salbador di mamanan. Kiko el a sugerí den mundo médiko e tempunan ei, apesar di no tabata konosé profundamente loke ta e mundu di di bakterianan, e mundu e mundu mikroskópiko, bo a yam'é asina. No tabata konosé, pero el a haña ku tabata bon pa laba man promé ku intervení den un kaso di nasementu ku tabata tuma lugar e tempu ei. I el a wòrdu kritiká asina fuerte tempu ei pasobra nan tabata haña su sugerensia asina ridíkulo. Asta karikaturanan tabata wòrdu saká den prensa e tempu ei pa ridikulisá Ignaz Semmelweis. Lógikamente, ku tempu práktikamente a bin dun'el e rason i a gana un rèspèt grandi e tempu i awe i a kuminsá habri mundu despues pa hendenan manera Pasteur ku a drenta i a profundisá den e mundu di mikrobionan. Pa asina ki nos tin awe konosementu ku praktikamente nos no ta ni pensa riba dje. Ignaz Semmelweis a sugerí ku e simplemente labamentu di man a bin redusí e mortalidat di mama i yunan bou 1%, bahando e for di 50%. E tempu ku nos ta biba awor aki, nos ta den Covid 19 i nos ta mira hopi informashon For di banda robes, for di banda drechi, for di ariba, for di abou. Algun nos ta haña asta chistoso. Kisas nos ta recreando algo cu a tuma lugar mescos den tempo di 1800 y pico nan ey y nos ta bibando e awe. Y esey ta e realmente e tema di e prome parti di e programa. Mi kier duna un danki na Pedro Vargas, hotelero, un hotel professional ta cu nos awe. Y tambe Jaime Falconi, de costumber, nos ta sigui trata e tema. Y by the way, nos a haña hopi feedback di e programa anterior cu Dòkter Greg Laclé y ariba e tema cu nos ta trata. Dus nos ta sigui tratando e tema buscando pa informa boso cada bes mas. Danki pa acepta e invitacion Pedro como tambe Jaime. Jaime, Semmelweis, en berdad interesante ora nos mira Con algo cu hende a burla di dje a bira realmente salvador di tanto bida. Un otro cu tambe, danki y señor Vargas, Rafael, un otro hende cu a worde hari shen y pico aña pasa ta un dokter ingles cu a bin cu e prome bacuna. Dus e palabra bakuna ta bin di e palabra baka. Pakiko? Pasobra e tempu ei bo ta tin pokken, bo ta tin dus e chicken pox i eseinan, anto e fei un baka el a infektá e ser humano, anto esei a yuda. El a wòrdu ridikulisá promé, pero wak kiko despues a sosodé. Pasobra ainda su téknika Parsialmente tambe ta wòrdu usá keto bai. Pues, e hendenan aki tin hopi kurashi. Tin hopi kurashi pasobra nos konosé tambe Galileo, ku ora el a bai kuestioná ken ta drai rònt di ken, si ta mundu rònt di sol òf sol rònt di mundu, el a wòrdu ehekutá. Dus no ta tur biaha bo por bo por ekspresá bo opinion abiertamente. I Lamentablemente cu ainda ta asina. Pasobra si bia pasa den nos den bo programa, nos a papia di censura cu ta tumando lugar. Censura na unda cu nan tin me fact check, na unda cu bo ta bisa tende bo no tin mag di expresa ningun opinion cu no ta loke mainstream kier pa bo scucha. Pues, no a cambia mucho hopi, pero loke si bo trece padilanti cu ta hopi importante ta un simpel higiena korporal, pero tambe di bo man, kon e por skapa hende. Anto lamentablemente ku nos no a siña nos lès. Pasobra si nos a siña nos lès pa tene kuenta ku higiene, tene kuenta ku sierto distansiamentu sosial ku ta nesesario, anto mi ta kere ku hopi biaha yen di infekshon lo no por a tuma lugar den magnitut manera ke lo sosodé awor aki. Pues, Obviamente, naturalesa a bisa nos para aki. Bos, boso ta kabando ku boso mes, boso ta kabando ku mundo, ta yega un momento ku nos mester buta un paro na e daño ku ta sosodiendo. Anto, e les ei ban wak si en bèrdat nos a siña e les ei, anto kon nos ta bai hasi el? Sí, i ku un kantidat, un, un kantidat poblashonal hopi, hopi halto tambe. Mi ta puntra Pedro, paso realmente Pedro ta eh, sigur um, hañando hopi informashon, Pedro. Bo ta hañando informashon di Merka, di e kadena prinsipal. Eh, tin tambe, por ehèmpel, kon e protokòlnan ta wòrdu manehá den e industria mas, eh, den, eh, mas golpiá ku ta turismo. E hoteleria i aviashon ambos ku e mesun kantidat di sla. Pero kon e hotelnan ta teniendo nan mes? Meskos ku nos por wak ku den e mundo médiko tin hopi dòkternan ku diferensianan di opinion kon pa bai atendé, kon esei ta wòrdu manehá den e mundo hotelero? En bista di e preapertura ku nos ta sperando pronto nos lo tin. Danki pa e espacio Rafael, Dokter y masha danki pa e oportunidad pa expresa nos opinion aki den nan. E manera bo ta bisa efectivamente nos ta haciendo cantidad di informacion aki aya y nos ta keda den mundo hotelero mantene riba nos experticio. A nos no ta dokter, nos no ta cientificonan, pero nos ta consciente cu nos ta carga un responsabilidad hopi grandi paso den nos negoshi nos ta deal cu hopi hendenan yama guest of e trahadornan y den comunidad tambe nos tin un responsabilidad social. P'esey nos ta atene nos mes na e normanan y guidelines cu e WHO y obviamente e governmento, e gobierno ta duna nos y obviamente di nos companianan. Nos ta sigui e reglanan y nos ta purba enforsa tur e normanan aki pa disminui e potencial contagio cu por tin di contacto cu surfaces of di e mucho cercania di otro. Esey ta nos standpoint actualmente y nos ta consciente cu nos a hunga un rol hopi grandi pa evita plamamento di e virus aki den nos hotelsnan, den nos comunidad. Bos ta hañando sinembargo e protocolnan exponi na bosnan For di casa matriz, for di informacion cu ta wordo maneha na Merca, kisas dor cu bo ta den un cadena internacional kisas tin varios pais treciendo e protocolnan aki dilanti, nos tin aki na Aruba. Boso tin den e caso aki diferencianan con pa atende Ke mundo hotelero? En prinsipio e protokolnan ta estandarisá mundialmente i e ta konan básiko ku nos tin ku adaptá na nos lugar aki. En prinsipio nan ta pidi pa tur hende mantené e distansia di 1.5 òf 2 meter leu. Ku pa ora ki ya kaba distansia ei No ta bal, no? Ora ku nos tende otro kritikanan. Ja. Wel, pero esei ta e protokolnan ku nos ta instalando. Nos ta tumando tambe e medidanan di e E mouthkapjes y e proteccionnan, e personal protective equipment cu tur hende tin cu usa, especialmente ora bo ta cerca di otro persona. Nos ta enforzando tambe e protocolnan di higiene, hasta lava bo man constantemente usando e sanitizers, anto enforzando tambe protocolnan di limpieza y higiene rond di nos propiedadnan. Ya, nos tin un protocol specifico pa locual ta e yegada di nos guestnan, con nan ta bay den nan camber, ora nan ta bay nan restaurant, ora nan ta den pool y e diferente areanan. Pedro, nos ta ta ni pensa riba e cos den prome, no? No, claro. Pero nos tin cu adapta. Corda, den tur e enseñansanan cu Covid aki a laga nos, ta uno hopi importante. Nos tin cu cuminsa asimila locual nan ta yama e normal nobo. Nos tin cu adapta nos mes como persona, como comunidad y como negoshi. Pasobra si nos no ta haci esey, nos tin e risico di desaparece. Corecto. Bo kier agrega? Pero, Pedro, tin un pero. Anto, mi ta kere gewoon cu Rafael ta ta kemende esey tambe. Loke nos ta ripará den siensia, den e siensia awor aki di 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 infekshon i transmishon di kontagio, ta ku diferente partinan di mundu ta reakshoná diferente. Pasobra mi ta tende mi ta tende na Aruba tambe ta wòrdu bisá nos mester ta hopi kontento ku nos a nos a logra di no flatten the curve pero crush the curve, crush the curve significa na sero. Anto ta kompará ku paisnan, bo sa, den un klima friu. Anto e ora e pregunta ta si esei ta bálido. Si, por ehemplo, bo input di bo hefenan ta bin di un klima friu, ban bisa New York, anto bo sa ku nan ta bai ta sumamente estrikto. Pasobra ku obviamente bo tin di protegé e turista pero tambe bo trahadó. Dus bo no ke kore ningun peliger. Pero di otro banda, den nos klima e ta diferente. Pasobra ami ta konbensí mas i mas, mi no tabata den pasado, pero mi tin mas i mas konvensí i mas evidensia ta bin por ehemplo tambe asta di CDC di Merka, pero sigur di Alemania, ku E kontagio no ta tuma lugá den airo liber. Ken bo turista pafó, si e ta ban di lamá òf e ta sintá pafó den pool, eigenlik e no ta kore den nos klima mucho problema. E problema ta e aerosol. Anto e diferensia entre aerosol ku e kontakto direkto ta, dus e un meter òf dos meter òf tres meter ta, e kontakto direkto ta nifiká si un hende ku ta malo tosa den bo kara òf nisa den bo kara, anto kuantu partíkula e ta bai pasa pa bo direktamente. Pasobra tin evidensia tambe ku e mesun partíkulanan ei ku esun ku a tosa, si el a kai na e man di un porta, Bo mester tin hopi mala suerte ku bo a bin su tras, bo a mishi ku e porta anto pasa man den bo kara. Dus e evidensia ei, entonces ei ta un estudio ku nan a hasi ekstensivamente na e epicentre na Alemania, ora ku unda ku el a kuminsá. Nan a hasi un estudio basta ekstenso, CDC tambe eigenlik ta bisando esei awor aki ku e ku e mishimentu ei di e e e superfisienan rònt di bo no ta di importante ei. Importante ta aerosol, importante ta anos sinta aki dena. Si por ehemplo Rafael ta malo, anto Rafael mester papia duro of canta caba ke airco sendi un espacio chikito nos ta bay pega. E e chens pa nos pega ta hopi grandi pasobra esey ta loke ta un y mi no sa si Rafael a butele pasobra e e e e pensamento ta cu pa un contagio ta ta efectivo e ta depende di e exposure pa un tempo largo. Ke men si nos ta sinta akinan un minuut Rafael ta malo e chens pa mi wordo pega no ta grandi. E chèns ta bira hopi grandi si nos ta dies minuut sinta kinanan i Rafael ta malu i Rafael ta papia. Dus esei ta loke. No tin no di tosa no. Exacto, no tin no di tosa. Papiando mes caba tin exposicion. Anto e problema cu tin i esei a sosode cu e barconan, e barco frances i e barco mericano i e cruise shipsnan, cu e contagio a pasa via ventilacion. Dus e aerosolnan nos no tabata kere antes, althans e WHO ta ta bisa, anto e lugarnan holandes tabata bisa ku aerosol aki no ta importante. Pero. Mi ta ta lesa, mi ta ta buska sierto investigashon ku awor a sosodí na dies aña pasá, diesinku aña pasá i asta ku grip. Pasobra grip ta mesun kos ku, por ehemplo, awor aki loke ta pasando ku e covid diesnuebe. Anto nan a yega na e konklushon ku den grip e kontagio mas grandi ta tuma lugá via aerosol. Dus e partíkula ku ta keda zweef. Anto unda e partíkula ta keda zweef? Den un espasio manera nos ta kina awor aki. Pero no den, por ehemplo, si bo ta den airo libre. Televidente esta bo programa Al Caso nos ta tratando e tema berdad di contagio. Tin hopi diferencianan di opinion. Pero un di e preguntanan en berdad cu nos ta nos ta bin bek cune pa Pedro. Un hotel na New York den winter e protocol ta cambia henteramente cu un hotel aki na Aruba den cualkier tempo di aña. Esey mas, nos ta bek, no bay leu. Un saludo cordial. Awe mi ta bay papia un poco di nos microfiber towels, normalmente conoci den e mundo di limpiesa di auto, pero awe mi ke splica bo dicon e ta ideal pa usa den limpiesa di cas tambe. Mi ta bay splica bo kico ta haci nos microfiber towels extra special Kompará ku ora bo ta usa dukinan tradishonal pa limpiesa di kas. E microfiber towels tambe ta konosí pa su energia elektrostátiko. Esei ta hasiel ideal pa limpia tur e stòf den un solo swipe ora bo ta limpiando bo kas. E microfiber towelsnan ta ocho biaha mas absorbente ku su mesun peso. Esaki ta hasiel ideal pa ora bo tin ku seka bo tayornan òf bo ta seka bo man. Of asta tambe ora bo ta limpia bo bentana i glasnan. Mi ta spera bo ta sufisiente informá di tur lokual bo por hasi ku nos microfiber towels. Bo ta haña den kada paki 30 towels pa solamente 24 florin i nan ta optenibel na tur e tiendanan di JR Auto Center, na Curacabai, na Macuarima i tambe na Turibana. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta sigui pues tratando e tema di loke ta e kondukta. Kua ta e kondukta ku nos tin ku bai tin awor aki? Bèrdat na Aruba nos ta bibiando e normal bieu bèk. Nos ta mirando kantidat di hende. Ora nos por a wak e lugarnan famoso unda hende ta bai dal drinks yen yen. Mi no ta mira nada di social distance sin papia, sin papia mes di loke tabata e marcha tení pa loke ta e welguistanan di e sindikatonan. Esei ta esei ta tema pa un programa apart. Pero manera Semmelweis, manera mi a habri ku Semmelweis, Ignaz Semmelweis, ku a wòrdu práktikamente tumá, no a wòrdu tumá na serio, a chuèrché den korant, a saka kantidat di informashonnan unda ku a harí el práktikamente. E tempu aki no ta diferente. Bo ta haña hopi hende ku ta papia kontra di e forma kon nos ta atendiendo ku Covid diesnuebe. I esei mi ta bai presentá bo awor aki. Nos sa ku Bill Maher, konosí e produktor na Merka, e tabata sigur di stand up comedy, pero awor aki ku un programa ku yama Real Time, programa hopi mirá na Merka, i e ta trata e tema di immunity. Mi ta invitá bo pa nos bai skuch'el, nos ta bai keda mas o ménos den e tema, kon realmente ki tanto di loke e ta bisa bèrdat ta aplikabel si òf no. Ban skucha Bill Maher. Past 2 months of quarantine have given people the idea that the way for humans to win our million year war with microbes is to avoid them completely. And I'm here to tell you, you can't. The key to beating COVID isn't dining through glass or never going to a concert or a ball game again. It's your immune system. You hear people say COVID 19 is a new virus, so the immune system doesn't know how to handle it. Bullshit. Of course it does. That's why the vast majority of people who've had it either recovered or didn't even know they had it. What do you think did that? The human immune system. Now, there are people with immune systems that can't do the job, and we should make it a priority to protect those people. But compulsively washing, being scared of your own hands, that can't become the new normal. In his later years, when he was peeing into jars and wearing Kleenex boxes for shoes, we pitied Howard Hughes because it was pitiful. In the 70s, they made a TV movie with John Travolta about a sick kid called The Boy in the Plastic Bubble. And let me tell you, if they start selling these things on Amazon, we're in trouble. I see there's a hot new item for sale online: disinfecting shoe mats, because COVID can get on your feet. Yes, it can get everywhere. Microbes are ubiquitous. You can keep discovering new places to scare people into buying protection for, but we're solving the problem from the wrong end. This is a health problem. We can't sanitize the universe. Governors should declare keeping our bodies in good health an essential job. Well, nos por a skucha Bill Maher i mi ta kere ku bo por a skuch'é. Realmente ku serka dje e bala ta bin henteramente for di left field. Mi no sa kon bo ta wak e, Jaime. Bueno, Ora ku nos bala- wak Bill Maher mustrando nos e otro banda di e moneda ku nos ta hari nos mes hasta. Osea, en bèrdat, ora bo skucha, ora mi a wak promé biaha e e presentashon di Bill Maher, e e tin un forma hopi elokuente pa duna, osea, un detaye ku por ta hopi hende no lo bai akseptá. Pasobra, i foral na Merka awor aki ku tin un kontroversia pisá entre esnan ku kier habri e ekonomia kueste loke kueste i esnan ku ta bisa bo sa ban mas trankilo. Dus e e pregunta ta kon lo por ta e mihó forma, anto e mihó forma pa Aruba. Pasobra nos por papia obviamente di kon Suecia ta ta lo bai sali fe dje, kiko Merka lo bai hasi, pero nos no por kompará. No, i den Merka mes tin diferensianan entre tur estado. Eksakto, nos no por kompará. Sí. Nos ta dependé pa noventa i piko por siento, m'a komprondé, di turismo. E turismo ta bin prinsipalmente for di e área awor aki na Merka ku ta hopi afektá, New York i i i i Boston, Massachusetts. Dus, i si e bin for Holanda mes ku no ta dje tantu ei, tambe bo tin un un parti ku ta hopi afektá. Dus, e pregunta ta e ora, kiko ta realístiko den e maneho pa Aruba? Anto einanan, pa bisa bo bèrdat, mi mi ta te ainda e maneho obviamente ku awor a skohí el a hiba nos ku nos a crush the curve. Pero mi tin e gevoel awor aki. Ku nos ta koriendo outo, anto un pia ta riba e brek, anto otro pia ta riba e gaspedal. Dus, bo no ta bai ni padilanti ni patras. Pasobra bo ke habri skol, pero na e mesun momento bo ta bisa no, pero tene kuenta, bai ta kouteloso. Awor, obviamente bo por ta kouteloso, pero kiko esei ta nifiká? Kon leu bo ke bai? Ken ken lo lo por duna bo e indikashonnan ku en bèrdat esaki ta e mihó kaminda? Sí. Ami ta partidario pa habri frontera bèk. No, Pa e diferente habri motibu. frontera i habri ekonomia. No, wak, un hecho ta, i den e kaso ki Pedro bula den anytime ku bo ta sinti ku por hasié. Ami ta kere ku e lockdown tabata manera un kurso intensivo ku nos a tuma di algu ku nos tin ku bai biba bèk kuné. Nos tin ku bai biba bai bèk den dje. Nos a pasa temponan di kuido personal, nos a pasa den temponan ku kona ku ta bai kambia. Awor aki nan a cross e curve, tur hende ta bibando e bida bieu, pero una bes ku e fronteranan habri. Awor e pregunta ta esaki, kontinuamente mi ta skucha Jaime ta papiando ku Loke ta pasa na Aruba ta henteramente diferente. Awor den e kaso, komo hotelero, kisas bo ta bai haña un protokòl ku ta bini di New York. Pero New York, por ehèmpel, awor e nan kier, Cuomo ke anunsiá ku e nan ta duna e derecho na tur e negoshinan ku si bo no bin ku mondkapje mi por nenga bo di drenta. Awor, aki na Aruba, bo ta bai kana ku mondkapje na pool, kon esei ta bai ta? Tin diferencia den loke ta un hotel, ban bisa, ehecutivo cu un hotel resort. Con abo ta wak bo mes? Pa cuminsa Bo tin un tarea grandi, Pedro. Mi ta Correcto. kere. Y pa cuminsa nos tin cu realisa cu e decisionnan cu tin di haber cu aspecto di salubridad publico na Aruba ta decisionnan cu Aruba su gobierno ta bay haci. Anos komo kompania hotelero tin ku adaptá nos mes na e protokolnan i guiansa ku e gobièrnu di Aruba ta bai duna i obviamente na e standar internashonal ku ta dekretá dor di WHO i obviamente kada kompania. E algu importante pa tene kuenta kuné, manera bo ta bisa nos a hasi un clash course pa un normal nobo i nos tin ku kuminsá siña i biba kuné. No ta bai ta meskos ku ántes mas. Aworaki nos tin ku kuminsá siña adaptá nos mes pa bisti e mouthkapjes, pa tin distansiamentu sosial, pa sa hasi nos mannan limpi i pa tuma tur prekaushonnan ku ta disponibel pa nos purba minimisá e rísiko ku ta keda latente ainda. Ainda no tin un kura, ainda no tin un vakuna. Òf e rísiko ku ta bai bin bèk. I nos Pero bida mester sigui. Claro. Sí, no ta un secreto cu nos ta biba di turismo. Y Aruba tarde of tempan tin cu habri su portanan pa e turistanan. Nos sa cu tin un porcentahe, Pedro, cu ta sperando frontera habri pa bin Aruba. Sí, corecto. Nos sa cu e ta un porcentahe chikito, pero por lo menos practicamente un 14% ta respetabel. Sí, Di y hende corda y nos cu, de, y cu kier bin Aruba, ma, ma no ta dispuesto pa bay otro destino. Den Caribe. So nos destinacion ta conoci caba como un sitio ideal pa bo pasa vakantie di un manera safe. Awor aki e safety aspect ta tuma un otro dimension cu ta mas importante cu otro conan. Nos por tin un lama dushi, solo tur dia, hentenan amigabel, pero den e bista di nos turistanan, nan kier ta den un lugar cu nan ta sinti nan mes safe. Tur dia nos ta haya e request di guestnan cu ta bisa, hey, mi ta loco pa bay Aruba pasobra mi ta sinti einan mas safe cu na mi cas. Ya, pasobra nos a crush e curve, pasobra akinan tin e condicionnan cu hende ta mira di seguridad. Pero esey no ta pasa un dos tres, nos tin cu keda mantene e condicionnan ey, anto crea un ambiente caminda hende ta sinti cu en berdad nos ta adaptando nos protocolnan, nos normanan di bida Pa purba protehá nos mes i tur nos bishitantenan mihó ku por. Nos sa, Pedro, ku Aruba tin 400,000 timeshare owners i nan mesun apartamentonan, condominios. Ki ta e feedback, specialmente di e hotel ku bo ta gerenciá, ki ta e feedback bo ta hañando, por ehèmpel, pasobra práktikamente ta nan ekstenshon di nan kas Aruba ta òf e hotel ta. Ki ta e feedback ku bo sta hañando? En general, no solamente den nos hotel, pero en general hende cu ta bin nan ta considera Aruba nan di dos cas. Y nan kier tene cuenta cu nan cas di Caribe nan tin tur e condicionnan di seguridad, higiene cu nan por sinti nan mes trankil. Anto esei ta e preguntanan. E prome pregunta ta bin, ki dia bos ta habri bek? Ki dia nos por bai bek Aruba? I e di dos pregunta ta, kiko bos ta hasiendo pa garantisá ku tin e protokolsnan di higiën i limpiesa i di seguridat ku nos ta expect? Bo ta sinti, Jaime, bo ta sinti ku tin, nos tin mas pa siña ainda? Sí, pero wak, p'esei mes mi kier ba un tiki den detayes, no? Pedro, un taxista ora ke buska un turista na vliegveld, e mester tin su airco, e mester buta un glas of. Ke ke tin bai hasi? Of e mester gewoon laga su bentana habri, anto. No kore ku airco. Pasobra wak, ora ke ora ku e turista ei yega Aruba, mi no sa kiko ta pasa prome, dus ora ke sali for su lugar di origen, pero yega Aruba e ta wòrdu kontrolá kaba. Awor, e yega den e e taxista. Pakiko e taxista mester kore ku airco? E por tin su bentana habrí, airo ta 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 sirkulá, anto e oportunidat pa hay un infekshon òf pa pa e pega òf pa e turista mes kontagiá si en kaso ta bira muchu mas chikitu. Wak, e otro aspekto ta, bo ta bai laga bo persona ku ta atendé ku ku e e swem e swimming pool ku ku mondkapje, mientrastanto ku e ta den airo liber, e no tin direktamente kontakto pasobra si bo tin tur kaminda, mi bai un kaminda i i bo tin rason, mi tin un amigo kanades na Aruba awor aki, e sa bin Aruba den den temporadanan friu, Anto el a bisa el a preferá di keda Aruba pasobra na Canada en sa ke ta bai pas'é. Pero wak, dus esei ta bèrdat, pero kon leu bo ta bai? Pasobra si mi ta un turista, anto tur hende ku ta atendé mi tin un mask bistí, e ta bira masha inkómodo. Pero Jaime, mi ke hasi bo pregunta aki, i eksaktamente loke bo ta eksponiendo ta e tema importante di e programa, ku ta Nos sa ku por ehèmpel e bon trabou pa crush e curve, influensia di RIVM di Hulanda ta grandi. Pero mi ta kere ku e crash course ku nos a tuma ta duna nos tambe, nos spesialistanan na Aruba, bibando bou di e kondishonnan úniko ku anos tin aki na Aruba, Cierto leynan cu ta adop manera bo mes ta exponiendo. Por ta e taxista mester bay na e airco bieu di pasado, bo a tin airco lado. Bo ta dal bo airco lado, fresca bo curpa y bo hiba bo bo turista sin tin nodi core den airco. E ta bon pa bo y e ta bon p'e. Y asina aki, en berdad, e pool boy ta bay cana cu un mondkapje. No, wak, anto mi ta kere. No sa si bo ta bai tin mondkapje waterproof. Bo tin sierto aspektonan ku obviamente e housekeeping mester ta mas kouteloso pasobra bo ta di un kamber será, e gangnan ta será, e nan bo tin sierto aspekto ku bo mester tene kuenta kuné, pero pero pa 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 e e sistema, anto esei ta e preguntanan, bo a komprondé ku e organisashon di turismo di Kòrsou a bin ku tin un plan ful kla kaba, chata segun mi a mele, Dus ku nan ta nan ta preparando kiko ta bai sosodé na Kòrsou. Pero bo sa mi ta komprondé Pedro, e ta un responsabilidat. Dus ami komo médiko, yen di hende por papia yen di kos, pero komo médiko bo tin tin momento ku bo tin di para pa un responsabilidat ku por ta bo mes no ta para su tras, pero e ta nesesario pasobra esei ta e e protokòl i esei ta e e lei. Dus mi ta komprondé esei, pero e pregunta ta, Anto ami tin konfiansa den dje, den esei si Rafael, tin konfiansa ku nos hendenan ku ta traha den e sektor turístiko, nan ta hopi bon getrain. Nan sa, pasobra mi ta keda kada bes asombrá di wak kon bon getrain nan ta, anto kon nan por akoplá masha lihé mes na un plan di kontingensia kon pa atendé ku turista i protegé bo mes. Dus mi tin masha konfiansa mes den dje, pero Mi ta kere gewoon ku mester bai evaluá si en bèrdat tur e e opshonnan ku ta bin di afó pa e otro paisnan ku si tur bo mester implementá akinan. Manera bo ta bisa, nos tin un grupo di profeshonal na tur nivel ku ta ekspertonan den nan área. Ami ta bisa ku nos tin ku laga ekspertonan hasi lokual nan ta mihó getrain pa hasi i anos komo komunidat, komo miembronan di e Komunidat aki tin ku sigui e guidelines ei ku ta facts, ku ta komprobá, ku ta bai yuda nos kontené i prevení mas pronto ku ta posibel. Nos no por kombatí e virus aki, nos no ta den un estapa kaminda nos por bisa bebe esaki òf tin un bakuna, simplemente nos tin ku purba prevení e kontagio. I pa prevení e kontagio, esaki ta e facts ku tin aktualmente ku ta komprobá ku por yuda prevení e kontagio. Un ehèmpel, tur hende awor mester bisti un seatbelt ora stür un outo òf ta riba un outo, ya. No ta kita un chans ku bo tin un aksident, pero e ta yuda hopi e prevení di haya herida òf di muri den un aksident. So nos ta mas o menos den e mesun situacion akinan. No tin un cura pa e virus, e virus t'ey, e por yega anytime, e pa di cualkier via, pero nos tin cu tuma nos propio medidanan pa purba minimisa e contagio. Televidentes bo programa Al Caso y en berdad pa e ultimo parti di e programa nos ta bay sigui amplia mas en berdad loke ta e guia di nos expertonan aki na Aruba, pero tambe mester tuma cuenta ku kada ken den su área di trabou tambe ta un eksperto ku por duna sugerensia konhuntamente ku e ku e ekspertonan médiko pa pa por lo ménos mustra kon e por tuma lugá mihó ya ku bo ta den tur dia. Esei mas nos ta bèk no bai leu. Papa. Mami. Papa. Mami. Kai. Kai. Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Cada bes bo cumpra un bateria cerca nos, nos ta haci un control gratis di bo alternator y sistema electrico pa asina sigura bo cu e bateria no lo faya bo prome cu tempo. Mi nomber ta Franklin Romero y mi ta orguyoso di ofrece bo un bateria proba y comproba pa mas cu dies aña aki na Aruba. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90 por siento pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-complex i Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otronan. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma aki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula Ariba nan ku lo indiká ta ora pa kambia bo shòksnan. JR Auto Center ta ofresé shock absorber di e markanan KYB i Power di alta kalidat pa tur marka di outo na preisnan hopi solidario. Nos ta sigui pues ku e tema interesante pa loke ta e kambionan ku komersio ta pasando aden pa por adaptá na Covid 19 i mira kon por gana plaka. Un di e ehèmpelnan klásiko tremendo ku a tuma lugar aki na Aruba sigur ta tur e deliveries-nan, tur hende a kuminsá deliver, pero unu sigur hopi pekuliar pa por observá ta loke ta e tienda Target. Target na Merka a logra di subi su bentanan ku 141%. Paso finalmente hasta nan a atraves di bo telefon Bo por a shop online via bo camera di telefon. Tabata tin un persona cu ta bay na e aisle cu bo kier, anto e ta keda guia bo kico abo ke cumpra na bo cas. Despues ta worde buta ariba e curbside pafo y e hende ta pasa pick up. A inventa tur sorto di cos y esun en berdad respetabel ta di Target con a reinventa su mes y ta ganando placa a pesar cu e tienda ta cera. Aki na Aruba tiendanan grandi no ta nos nos negoshi pero sigur hoteleria y hoteleria kisas por bai o mester bai haña obligá pa reinventá nan mes, no solamente hotelnan, pero restaurantnan. Mi ta kòrda Pedro un biaha bo mes a bisa mi ku e negoshi di hotel no ta e kambernan, e negoshi di e hotel ta food and beverage. I ora bo na mi un ehèmpel di ballroom, bo kier un ballroom pak pak, yen di hende, tur hende a paga su ticket kompleto, esei ta e negoshi. pa e hotel. Anto ku nos tin un mindset pa bai atendé kuné. Kiko abo ta premira? Nos sa, mi ta komprondé tin hopi protokòl ku abo tin ku tene bo bini dje. Pero komo hotelero i konosiendo bo Pedro mi ta sigur ku Pedro ta bai bula den ta bai hasi kambionan ku finalmente ta pa mehorá e situashon pa kompania. Por supuesto Rafael, nan ta bisa den kada challenge tin un opportunity. E hotel sector no ta un extraño pa e cambionan aki. Nos ta bezig caba den hotel sector di adaptando na e normal nobo y nos ta keep in mind nos mindset di sirbi nos guestnan na tur points, no, den bo front office, den bo restaurantnan, den bo ballroom, tur caminda. Simpelmente cu nos tin cu adapta e business model pa nos por sirbi nos guestnan, duna nan e servicionan cu nan ta acostuma na dje y sigui drei nos economia. E ehempel cu nos tabata papia di dje antes, e ballroom. E meetings no ta bay stop, e evenementonan no ta bay stop, simpelmente cu tin cierto guidelines nobo cu nos tin cu atende nos mes na dje. Awor, si nos por haci cambionan cu ta atractivo pa nos guestnan, pa atrae e negoshinan, obviamente nos ta bay tin cu capitalisa den e business, pasobra e hende ta bisa, ey, wak, tal hotel, tal restaurant ta ofreciendo alternativanan cu ta duna mi oportunidad pa disfruta di e servicionan den un environment cu ta safe. Anto, mi ta kere ku e kompania, no solamente e hotelsnan, pero kompanianan ku por adaptá nan mes, manera bo ta bisa e kaso di Target, na e normal nobo, delantá e nesesidatnan i atendé ku e nesesidat nobo di su klientenan, lo sali ganá. Mi tin un un ehèmpel, por ehèmpel, ora nos ta wak tur e industria di restorant, i sinti liber Jaime pa bula den anytime, Hopi restaurant práktikamente nan aktividat tabata indoor. Hopi bou di airco. E manera e dòk a splika awor ei, e lugá será, sistemanan di aire akondisionado ta bai ta e áreanan mas vulnerabel pa bo haña kontagio. Ora mi tuma por ehèmpel un restaurant manera Giannis. Nos sa ku Giannis ta un di e restaurantnan mas grandi aki na Aruba. E ta atendé ful bou di e tènt pafó. Paso paden mes ta tiki hende ta come paden, tur hende ke ta pafó. Henter e strip ei practicamente ta bai wordo consideranto e lugar mas safe pa e turista anda ariba un teras. Con e hotel ta bai adapta? Awor bo ta bisa ballroom, kisas loke bo tabata haci den ballroom bo tin cu bai hacié Ariba bo pool deck? Por supuesto, y corda aki no, nos tin e diferente opcionnan cu nos por ofrece semper na nos turistanan. Anto e turistanan mes ora bo tin opcion ta bay kies pa un opcion. Kisas den e terras, awor aki cu guest ta costuma di bay shetor di anochi pa nan cuminda, awor ki nan tin cu cuminsa bay un tiki mas tempan of un tiki mas laat si nan kier haci uso di e terras. Sí, e turistanan mes lo haya ta bon pa disfrutá di su eksperiencia si tin opshonnan. I nan ta bai na e lugá ku ta ofresé bo e alternativanan ei. Bon, Esei ta abos nan tin kaminda mi stul. bisa, ora bo ta reinventá bo negoshi i bo ta adaptá bo mes ofresiendo e solushon pa e nesesidatnan di bo klientenan, e ora ei bo ta bai kapturá e Abos nan tin business. stul den lamá kaba. Bo tin mal lamá pa yena bo ku stul. Pero, bo sa, esei ta e diferensia ku tin entre un persona ku mester karga e responsabilidat i i den mi kaso. Pasobra, mi ta bolbe ripití, si bo ta den airo libre, E oportunidat, e chèns pa bo wòrdu infektá ta chikitu. Pero mi ta komprondé ku obviamente bo mester tin, bo mester ta kouteloso, bo mester tene e distansia, pasobra tin diferente faktor ku ta un ròl. Pa promé, e persona ku ta malu no ta bai, no ta bai, no ta bai sali for su kamber, pasobra e ta malu. Dus e chèns pa e sali bai afó no ta die grandi, por ta ke por, pasobra si e ta nister un tiki e no ta muchu, pero e pregunta ta si na e momento ei really e tin e corona virus of e tin un simpel grip. Bo sa? Anto esei ta e parti ku ta un ròl. E otro aspekto ku ta pues ami no ta wak e distansiamentu ei muchu muchu importante. Mi ta komprondé ku boso mester sigui protokòl, pero mi no ta wak e di importante ei pasobra bo tin di tene kuenta, mi ta bolbe ripití, pa bo tin un infekshon eksitoso, bo yama asina, bo mester di exposure na e vírus i bo mester di hopi tempu. Anto si bo ta sintá einanan, por ehempel, mi ta duna bo ehempel di misa, mi ta katóliko, mi sa bai misa, bon, misa awor aki tin mag e misa katóliko, bo por bai atrobe. Mayoria hopi misa katóliko awor aki ta tin aire kondishonado, nan ta será, bon. Nan ta bisa, ey, awor aki nos ta bai, bo no tin mag di duna otro pas mas den misa, bo bo tin distansiamentu den e stulnan, e pastor ta purba di keda leu. Guess what? Na Merka tambe a pasa. Anto ta tin un kontagio pisá. Pakiko? Pasobra ta tin un hende ku tabata malu. Dus, kiko ta e problema? E problema ta no ta tin ventilashon. Mayoria di infekshon no ta tuma lugar den supermerkado. E no ta tuma lugar, e ta tuma lugar den áreanan ku ta será. Dus den e kaso di un hotel, por ehemplo, mayoria di e lòbi di hotelnan na Aruba ta airo fresko. Bo tin kamindanan ku ta será, airo fresko. Si bo ta ripará kon ku e ventilashon ta bon, E ora bo por bo por tin cierto adaptacion, pero esey ta depende di di cada hotelero na e momento ey, cu bo por tene cuenta cune. Mi tin miedo cu, manera bo a bisa den cuminsamento, nos ta bes ta coriendo e auto ey cu un un pia riba e brek anto un pia riba e pedal di gas. Ke men nos ta bay ni padilanti ni patras. Anto e ora e pregunta ta ki ora bo ta laga e brek un tiki los y ki ora bo ta duna un tiki gasolin. Den e sentido, manera mi a duna ehèmpel di e taksista, perdon, kon e ta bai atendé ku esei, pero bo tin tambe den aspekto di bo ta drenta den un den un hotèl, bo tin semper e negoshinan ku ta chikitu, no, kon hopi bo ta bai laga nan drenta i dena. Aidenan si lo mi ta konsehá e turista pa bisti un maska. Pasobra e área ta chikitu, e ta será i no mayoria bia ta aire akondisionado. Dus e bo tin sierto aspekto ku bo ta bisa hey, ban paga mas mihó tinu, anto wak kon e ta bai ta. Pasobra mi mi aim ta i Rafael a bisa esei den kuminsamentu, si bo a puntra mi dos luna pasá lo mi kontesta tabata ful otro, pasobra nos a wòrdu nos a wòrdu sorprendí i dor di un vírus ku no ta ta eksistí inmunidat. Awor ki nos ta kreando inmunidat, nos tin mas informashon di e vírus. Anto e mas importante ku tin pa mi ta awor aki ta no ban laga miedu dirigí nos maneho. Mi tin muchu, bo sa esei ta mi temor mas grandi, miedu. No ta nifiká ku bo no mester ta kouteloso, pasobra no tin miedu no ta nifiká ta indiferente anto hasi loke bo kier. Kon nos por yega Manera ku Rafael a bisa den kuminsamentu, na un balanse entre hopi i poko. Bo sa, Jaime, ami, ami, mi kier a comparti pre, realmente di un programa ku mi a mira tambe, un ex, un experto virologo americano. El a duna ehempel di, di Suecia, unda ku tur ta den awa, ku riptide, ku tribon, padushi, madushi, tur ta den awa. Sálvese quien pueda. You're on your own. I bo tin e otro banda unda bo tin e paranoia, manera bo ta splik'é, e paranoia di ta spuit alkohòl. Awor aki mes, por ehèmpel, na Aruba aki nos tin, tin biaha mi ke drenta supermarket, mi ke bai kumpra un desodorante, mi mester bai ku un garoshi. Mi ke men, ban serio si no? Bo mester ta kanando rònt ku un garoshi, anto e garoshi ei ta bai nifiká ku mi no ta bai haña kontagio. Anto esei ta Esei ta partinan ku realmente mi ta konsiderá nan ridíkulo. Pasobra e ta un ridikulez. Pero esei ta e protokòl i e tienda no ke wòrdu será. Anto e tin ku kumpli ku e lei ridíkulo ei ku wòrdu. Pero loke loke mi ke bisa, ku e virologo ta bisa tende, bo no ta bai na e ekstremo, e e ekstremo di paranoia, ni tampoko bo ta bai na e ekstremo di tur hende pone kuenta, pero bo ta haña un kaminda sentral. I unda ku bo tin ku bai konsentrá pa kuida esun vulnerabel. Si den bo kaso a bin, por ehèmpel, 12 guest, seis ta riba 55 aña, e grupo di seis persona ei mester ta un grupo di persona ku mester wòrdu informá diferente ku esun ku tin 18 ku 20 aña. Kon bo ta bai logra esei? Kisas Aruba mester bai kuminsá pensa riba un app. Unda ku e app ei òf ku bo ta bai wòrdu konektá na e Covid Channel, por ehèmpel, unda ku bo por interaktuá, pidi servisio pa take out. Pero, Por asina aki. Pero Rafael, wak, e ta dependé di loke Pedro a bisa tambe, di abo. Wak, awendia un hende no por bisa mi ku e no tin sufisiente informashon over di e kontagio aki. I ke men, i ora bo ta bisa, wèl, ta fe rembu bo a sali anto. Dus, Ami, si mi drenta un supermercado, anto en berdad bo bo mester cumpra algo chikito, danki Dios cu bo tin awor aki supermercado cu nan ta permiti bo tin e e e Bai ke macuto e anto. macuto. Sí, por O lo sea, menos. bo no mester gewoon bai ke compra, anto e ora bo ta bisa ok bon, pero wak, ami tambe ta, mi tambe ta, pasobra mi tambe ta cay den e grupo vulnerabel, dus mi tambe ta cauteloso wak con mi ta cana. Oh, no, bo no bai mes. Correcto. Exacto, y So, si ta mucho hende mi no ta bai Bo no ta mes. bai, Mi ta claro. kere cu e mensahe aki pa uni tur Informá debidamente i saka bo propio konklushon, manera bo sa mi no kier bai den un ekstremo, pero mi kier tuma mi prekoushonnan si, pasobra ami tambe ta parti di e chain. Si ami ta kana spread e virus pasobra mi tin un maneho o un komportamentu iresponsabel, ya, e ora ami ta kulpabel pa e kontagio di henter un komunidat. So nos tin ku atene nos mes na nos responsabilidat. Bayendo bek na e punto di di e safety belt, no? Bo ta disidí ora bo ta subi auto si bo ta bisti e seat belt of not. Ya, pero e mindset ei nos tin ku yega pa tur hende riba nos komunidat, tanto turista komo e personanan ku ta biba riba e isla aki, pa mantené nos mes den un instancia mas seguro ku ta posibel. I mi a keda remarká, ekspertonan riba kada tereno ta beza ta determiná protokolsnan pa kada trabou, pa kada kompania, pa kada área, anto simplemente nos tin ku keda follow e protokolsnan ei pa nos evitá e kontagio. So, un biaha mas, anos ta hotelero, nos ta traha den servisio ku guest, nos ta bai keda den nos ekspertisio. Laga ekspertonan di salud, laga ekspertonan di e Turismo, hasi nan research anto duna nos e guidelines ku nos tin ku fungi i pa nos keda sirbi nos guest. Mi ta spera ku e eksperto no ta esun atrobe di e garoshi di supermerkado. Pasobra si nan bai hinkia den hotel ta bai bin ku un kos mas ridikulo ainda, Pedro. Pero bo tin, bo tin, bo tin, bo tin Pedro wak, e ta bon pa bo lesa over di loke a pasa na e isla na Japon, Hokkaido, ku ta un isla, m'a komprondé, turístiko. Nan tabata ta hopi abou den nan kasonan, anto derepente nan habri merkado. Manera ku Rafael a bisa, bo tin di bai trese un balanse entre salud i ekonomia. Anto e ora unda ta bai ta e mihó kaminda pa kana. Tin biaha bo ta eskohe un tiki mas pa salud, tin biaha bo ta eskohe pa ekonomia. Hokkaido a eskohe pa ekonomia, pero nan habri derepente tur kos. Anto obviamente si bo habri tur cos esei a pasa na China, na Sur Korea, na tur caminda cu bo ta bo ora bo importa bo ta bay importa tambe casonan manera cu a pasa recientemente na Corsou. Pero ami ta pesey mi ta kere y mi ta scuchando bo mi ta mi ta mas convenci ainda cu en berdad tin suficiente conciencia y experticio na Aruba cu nos sa kico nos con nos por mester handle cu e sector turistico. I mi ta kere ku ehempelnan ei ta duna un bon idea di kiko por pasa si bo no ta atené no mes. No bo no por habri e portanan 100%. Bo tin ku hasié di un manera gradual i den sentido ei personalmente mi ta kere Aruba ta hasiendo un trabou ekselente den minimisá e risikonan anto ku e fasenan ku e gobièrnu ta introdusiendo pa determiná na ke nivel nos ta i si nos ta kla pa e siguiente nivel. Un biaha mas, ta keda na nos pa observá e reglanan, pa sigui fungi ku nan i adaptá nos mes pa e normal nobo. Bon, práktikamente nos tin 45 sekondo, mi bo tin algo chikito pa sera kuné, Jaime? No, Rafael, bo sa masha danki trobe pa invitashon, anto mi a keda mas konbensí i positivo despues di a skucha kon e reakshon ta di Pedro, kon nos sektor turístiko, kon bon e ta prepará. Hotelero ta bai atendé kuné. E ta bai prepará. Ekselente. Pedro, mi kier a na bo danki pa acepta e invitacion y nos ta spera di por conta cu bo presencia segun Covid 19 ta drenta Aruba y boso experiencianan cu bos tin na hotel cu lo bo por bin aki den programa y educa nos en berdad con abos ta atendiendo cune. Danki Jaime pa pa bin pa acepta e invitacion y danki Danki Rafael, danki. Tur esnan na cas nos ta spera di por a informa bo y nos ta invita bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.